Kardom, Karbiang long life ke langara do ana phan puthori si kenang soda berta ke pachini pon laki. Karbiang long arlo towar krong plimate 4 lane towar nang le tet pena bangke Karbiang long arat kopai ke me pen tarabasa long isi toll plaza mate toll gate setame long pon lo. Bang so toll gate along kopi ko so naron do malapen local arat atum kedam ke bang awar sai pen danglok bang so toll gate along adungarai ke do akar biari so atum sayamo kachoklem dun long jiawar sai do ma vema bang so puthak a hok pet radatum kachini jia phanpura Karbiang long life a hin pen adima long an humri damsi chingki je than padodam lasi bang so a toll plaza long aron do an chingki si radaphan pachini ponlo Kardom Karbiang long life ke lang ratum tuan. Pinilitum Karbiang long life tim pen ladak labangso non kaselam bom. Labangso toll plaza alam putak sinitum Karbiang long life ke lang ratum pachini pon kangtung mang lalo. 4 lane ilitum Karbiang long sidame akopai kemi ajok labangso 4 lane sidame ilitum along ri hat pon put lapuson ilitum chilong dun lo. Labangso 4 lane 4 way atowar. Mate labangso 4 lane atowar bangke adjustment Guwahati rong Supi pensi Punangbar si nogong pen dobuka bypass pensi ilitum Karbiang long nang ludlo lapen labangso Karbiang long pen labangso 4 lane ke danji lake manjapen dilai pensi bukajan direct thanpon po bukajan pensi direct Dimapur pensi Kohima lasi 4 lane atowar kopi posi semarna kokma atipi bangge lalo gateway of northeast putang delo pot labangso 4 lane bangta kenang sot put mathadamsi Bharat Sarkar ahin pensi labangso initiative enpon lo lapen ke las toll plaza abang ke non matke all Assam long toll plaza long kebne dolo la long kebang bong sidame litum Karbiang long sidame non matke labangso toll plaza dak fuluni pen tarabasa adak labangso adimalong si alang litum labangso labangso toll plaza parja pono non matke penangan kikim kerang pan 80% alang litum tangelo lasi labangso toll plaza long ku PPC ke dunang jima nutum Karbiang long live kelang ratun pachini pon kangtung mangalalo laso toll plaza bangka hong central pen lo sidame company tumke kapre company tumsi cherai dun tahai laso nak taksi toll plaza mate tangka kirung labangso entry gate lo gari motor jasmen motorcycle tumbangke scooty danghini tumbangke tol labangso tangka pidun nangne sitame dangpli gari motor truck pencenglok bus car highway bangke labangso tol anam sam pidun nang po lapen 4 lane atowar ke ban ong anam jum ong yalo sitame jong si 4 lane non hesi 4 lane ke patanglang pulote labangso atol atangka same tol gate long tangka same budget po laton si anang li labangso tangka jong si case pilo bolote labangso tangka mang double pul lasi ilitum long ke la fast tag dolo labangso fast tag bang ke online same process dun me lapen nali monthly jong si monthly pack thabji pusame monthly pack system do lapen jong si local tumbang just 20 kilometers jong si distance ani bang tap down nai pulote ladagala litum non office kim bomlo labangso toll plaza labangso office along si ala nalitum humri damnang po lapen labangso office long bang ke bathroom facilities pen chenglok medical assistant sidame dak dowek nangji lape labangso toll plaza long akinang sot harmu sarkar ban ki pipon nangji ke labangso toll plaza long e crane sidame pipon nang po crane lapen crane lo lapen la ambulance sidame pipon nangji lapen nidong Karbiang long live kela ala tuman paklang paning tumang lolo nalitum labangso toll atangka ke pihut jong si gari motor do o pulote nali tumpan 3 minute angsong nali tumpan nang khang ne 3 minute angsong jong si nang khang check pulote nali tum jong si 5-10 minutes jong si donang kok labangso toll plaza parun edet jong si labangso entry labangso tangka jong si nang thandun fastag lo nang thandun technically pini chok chedet pulote nali tum complain lo pulote nali tum tangka pipin same par unji
laso aro na tangdo la penil tum Karbi Anglong live ke la tum pachini pon kang tu ma lalo central pusitame a company kape doji same la bangso company lo ili tum Karbi ri soi janga tum jasame local ri soi janga tum Ladakh voreng awar sai long dun jima long dun dema la bangta is interesting question lo lasi laso na kasi Atol Plaza do Guwahati rong supi lelianko isi Atol Plaza do lo Ladakh Sonapur lelianko lasi la bangso Atol Plaza long siname penangan local somatum jasame kape ka khai tum siname Ladakh la bangso Atol Plaza long voreng awar sai la puson long dun lo lasi laso na taksi Ladakh siname ili tum Karbi Anglong la bangso Atol Plaza nang li rong lo tang ili tum Ladakh local somatum voreng awar sai long jima long le voreng awar sai long jima long le lata isilo lasi nor bangke alang litum Atol Plaza tum mangala bangla alang litum la bathroom facilities pencenglo modern facilities pencenglo alang litum Ladakh si alang litum office sa hem sitame dolo alang litum la bangso office me non kim rang bong lo la pen kadong weapon ke doboka pen up to Dilai mate up to Bukajanan ke 100 more than 100 kilometers doji la bangso dak si la tum la bangso Atol Plaza bangke selam polo la pen really interesting la me paklang ponik tamelo according to the traffic rules jong si Ladakh traffic dopik bolte la bangso a lane system se me alang litum padupon urgen nangji athima Ladakh ke nilitum Karbi Anglong live per paklang phone tum ma normal ke la bangso lane bangke isi hini kethom pli cameraman paklang poning tum la hello la bangso lane hello la bangso lane hello la isi lane lo la ban hini lo kethom lo pli lo pho troxy Kado weapon proxy alendo according to the traffic law jong se traffic dolo bolo de labangso alena bangke alang litum labangso fastag kendun mate labangso tol atangka kendun na phan labang alang litum labangso lens nami bipon lo seme labangso Ladakh jong se Atol Plaza padolo bolo de Ladakh sarkar ateng pen alang litum han dak crane sidame nang bipon de crane lo ambulance lo lapen modern facilities labangso bathroom ben chenglok alang litum dak labangso facilities same bipon nangji lapen Atol Plaza lo nali tum anam ki pihut gari motor nali tum ke pasang hut jong si alen ding tiglo polote ala pen 3 minutes pen angsong jong si access alang litu apona enu technically jong si alang litu ke chokche technically jong si ke chokche dokok polote alang litum complain tame complain pen ateng polote latu tangka bepin men abang so tol aget ben semenang litum par unji la pen local tum mangala lo motorcycle scooty la tum mangke tol tangka Atol Plaza long tangka pinang ne entry fee pinang ne la pen jasmet ke fees ki pinun ne agari motor mangala lo paramilitary force la pen police battalion tum agari motor mangke Ladakh entry pinang ne la pen jasmet governor la pen chief minister la pen prime minister la pen chief judge alang litum agari motor sidame Atol Plaza long latum entry pinang ne la pen lalo nalitum jose monthly fastag jong se monthly semarji bolde nang litum labang so office lo na humri no Ladakh pe nang litum local tum phasi Ladakh jong se rong berong thaga gari motor ani wang se chela nei ahem chewang nei hitit jam nei ani wang se siber tor sin jong se chela nang ji bolde nang litum Ladakh office pe nang ching kidu nebang pola office long ching kisi nang litum registration number nang litum ID proof la HPC la soteng pe nang litum local tum same isia war sai longponji local tum kon si longponji ma laga nang tum office long na humri lote nang litum chinik ji lalo lasi la len troga bangke la sonsi la len troga lang litum semar lo la bangke truck damji car asoso ke damji la pen VVIP tuman towar ke thon nji la hala isia side bangke nalitum la VIP ke tho phalo la pen local lo jaseme tempo ta ho la truck asoso ani bang hormo hortar ke ro tuman bulode hapulo la pen jaseme ke lalo la halo non matke la bangso Atol Plaza long Central Pusi Pulo seme non make Karbi Anglong Thomas Council Dr. Tuliram Monghang alang iseme pang dak dela labangso Atol Plaza long ilitum local somartum jasme local somartum labangso awar sai long dun jima long dun dema lalo la sinil tum Karbi Anglong live pesame la sob lama puja niltum angton menge paklain phasi niltum pini labangso Atol Plaza long siname nang humri lo la pen non make Karbi Anglong labangso folen non make la had doboka bypass pen parukhwalo Denggaon Dogmuka Fuluni la pen la tarabasa la so dagan mangke up to volongko maji an mangke
penangan luring tipi alo luring tipi anan bangke non amatke folen atum tanglab lo cita me alang litum mir ki thengpi along ki bangke alang litum non ada patang telang lapen rules and regulation alang litum kunana si ko PPC ke som nei mal hai se alang litum patang telang cita me lalo non market dilai same non si alang litum odd bom lang same dilai pen up to bukajan same toa tang te pilang nonanta same alang litum ningkan ini apor lo same la song bom kwan bang patang unji ne la bangke sia pos nang than pol same lalo tol plaza long litum dak lokelo soma tum la bangso boreng awal sai long dun dema la bangse is interesting lo atema la central pusidame la tum ke company tum se cherai dunji la bang tol la tangka piposi litum pinangkok bangke lalo labang so folen atuar ke selam mahut ko ansi sorkar tangka ke damma laso tangka revenue revenue collection jib hase labang so tol plaza ke pangni ponlo la pengel dong se towan nane wagdak labang so ke maintenance jib yearly maintenance hase labang so tol plaza bang selam ponlo la pen normal ke all sam long kebne labang so tol plaza dolo la pen guati lelen ko labang so sonapur lelen ko labang so tol plaza lo mangke penangan dak lokelo somatum o jasmen asame society ari soi jangtum siname haladak labangso company long ludun si penang ari soi jangatum labangso tol plaza long boreng awar sai long dun sidame labangso tol plaza non karbiang lo arlo na dukok labangso tol plaza bang ke jongsi karbiang ari soi jangatum labangso boreng awar sai long dun jima long dun dema labang ke akai Dr. Turiam Longhang Karbiang Thomas Council CM Dr. Turiam Longhang alang si chini po lapen angka alang listame bor idu nang po atema non lahai awar sana ke lehut ke litum jong si langdun prong pulote ilitumo somaratum jasme lokel somatum non bangke sangti ke purlok along ke purlok englong ke ruglok la pulson si distraction na si dambom lo la si voreng awar sa me council ben dorde angkema risui jangtum non frustration lo ang tan si kachong dam nang lok lo Bangalore Delhi Mumbai pen chenglok pen ang risui jangtum nang chiwai beta dolo ke thige jang dolo ang tan ke pena an kesun akeboy ke phondu nang sitame lalo la si la highway dimalo to plajalo son ke central posame alang litum jongsi jakong pen naho alang politically alang litum pressure pidun bolte ladak sidame local somatum voring awasai long dunji atiman non BOC long punon non la kape BOC long ilitum karbio so karbio also somatum same penangan voring awasai la puson long dun lo son daksi non shopping mall long bari shopping mall lo sidame ilitum karbio ri soi jangtum ta penangan voring awasai long dun lo sidame la to plaja jongsi dang nang bikok pen jongsi ilitum langdun prong central bina port chesong nunde mate pudunde bolode lason de sidi banga khe tumsi kape UP Bihar में नंगे क्लेमो सुमार तुमसी हाला तुमसी लादाक तो पजालों से में लातुम से बंग बोरेंग वर्षा नंग लोग तुमको लाकेली तुमसे थेरेक में आलाम जी दुई लासिन नाल एली तुम कार्बिंग थॉमस काउंसिल आहिन में समय लाबांगे प्रेशराइज दुन वेग नंजी लायलो नॉन मार्के ला तो पजा ऑफिस लो मसे लांग तुम बाथरूम फैसिलिटीज मुखाल लांग तुम नॉन सेमाक बम लो ला पे लादाक के ला सो तो पजालों के दुने जैसे में क्रेन दोनांग पो क्रेन लो पे एम्बुलेंस दोनांग पो ला पे लादाक मेडिकल असिस्टेंट पेंचेंगलोक angton pen facilities tol plaza long dovek nangji la penjong si tol plaza ari jong si towar kaselan tangtelang bote alang litum tangka sami runglong le jong si maintenance tang thailo towar la pu 20 km towar jong si mesen lo bote la laun si alang litum tol plaza pes name alang litum company pes name ladak alang litum tangka revenue collection unji kali te litum la ke aron kali la si ladak ilitum kelang dun nai ba kelalo lokel tum jasmen lokel amotor tum jasmen ladak rongpirong punon ladak tarawasa hawar punon alang litum kelang motor do lahai motor tum ani wang si chelaji la ani wang ka chelano alang litum pan lokel tum kopilo ladak exemption doji labang so alam same ilitum la office la jong si la tum tol pajanang ini lopote office atum ben ilitum cingki dun veng nji cingki dun de bote ilitum tangka penangan tunang kokpo la si lalo folen jong si दोनों बोलते तंका के तुवेक ना पहले तुम लाके रेवेन्यू कलेक्शन सरकार फांसी दाम पर लापेनी इंटरेस्टिंग अलाम बांगला पर डे से अलाम तुम मोर देन 20 करोड़ सोसे 50 करोड़ सोसे तंका पर डे से अलाम तुम फास्टैग पेन लाबांसो फास्टैग पेन अलाम तुम रेवेन्यू कलेक्शन नॉन सरकार तुम लॉन्ग बम लो लासी
la Bharat Sarkar teng iltum la gateway of Northeast putang ne lopo labang so towa semil iltum Karbi Anglong semil nang hapon putlo la se labang so nang haput put adimalong labang so tol plaza long semil iltum Karbi ri soi jang tum mate lokelo somatum jongsi thek muchori muchotum jongsi dak chi songun pen jongsi boreng wa sai long dun pulote me parlo la se labang so ron tang mangela lo nalitum tangka kereng ma pinang ne nalitum Fastex same enveng nangji online facilities ado online same nalitum endun me online jong se enlu polte nalitum joy ke po lapen Fastex nalitum towar bithi bithi ata Fastex lapang so tibul sopen lapuson kangni o somatum Fastex nang jo duno somatum do latum men chingkide pore nalitum gari motor long seme Fastex nalitum prabjin pen Fastex nalitum chelogai nang po chelogai ge polte nalitum tangka kereng polte nalitum double se pinang kok po Fastex pen nalitum 70 rupees pen jong se parun polte hala tangka kereng nalitum pilu nalitum 200 ba 190 80 same pinang kok po la sila mangso alama nalitum kadu beram matha hur sigeme lalo lapen ladak voreng wa sakelong ji phasi niltum Karbi Anglong live pe samil tum adimaklong anwang si non ahpara bitran niltum paklaing bhan niltum por ilo lailo isi hini ketom free pot top thokti kadu we pen long chok alang litum labangso lens itame alang litum smartphone lo lailo lapu pen bangke kenang bangke lapu bangke Guwahati pen nogo men dopoka bypass lo dopoka pensi lapu ke denarong lo do mukak lo non tarabasa lo lapen lapu ke dipu pen ke na toa lo lapu pen Dimapur kadok we Kohima pen same non ba ke lapu si kase helat ke ongo la si labang dake traffic ta do o puchini si la tumalang litum ke labang so lens itame padu ulo lalo la si labang so aron niltum ahok pen chini ji bhasin niltum pini Karbi Anglong live pen Banglo non mat ke dan open Vikram Dron Karbi Anglong live